اللهم صل وسلم وبارك عليه. بسم الله وبحمده. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم وعليكن ورحمة الله تعالى وبركاته. Kedi sedang jawab salam, oke. Kajet. Kedi kancen, ya. Kedi sedang, oke. Coba tang ulang kali sekali, oke. Kali sekali. Assalamualaikum. Waalaikunna warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah, berarti tarik jawab salam, nggih. Berarti seneng doang, cemoh doang, ibu-ibu, bapak-bapak tiang, cemoh tedoa, nggih. Sengaq maraq napi enten tiang pelungguh sami saq wikanang bahwe isin salam niki adalah doa. Sehingge ie pewajib laloq tiang pelungguh jawab salam. Jari, selame tiang pelungguh masih bedengah sehat, pendengahan, masih tekican dengah dengan saq melepas salam, wajib leq tiang pelungguh adeq te nyerek-nyerek aru-aru bejawab. Lamun tebeng sopoq penghormatan, Daweg. Lamun tebeng sopoq penghormatan isiq batur paden Islam, nggih. Fa idza huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Jari, lamun tebeng penghormatan, salam penghormatan isiq batur paden Islam, nggih. Fahayyu bi ahsana minha. Make adeq bales, adeq jawab isiq jawaban saq solahan oleq dengan saq belepas salam. Lamun ndeq mampu bales jawab isiq saq solahan, ibu-ibu, aw rudduha. Atao tejawab isiq jawaban saq pade, saq sesuai kance dengan saq belepas. Adeq dengan belepas kene "Assalamualaikum", ya, lamun ndeq mampu pelebih, peliwat, ya, paling tidak tejawab isiq saq pade kance dengan saq belepas. "Assalamualaikum." "Waalaikummussalam." Laguq paling solah jaq lamun tebeng, lamun tican penghormatan isiq batur paden Islam, "Fahayyu bi ahsana minha." Jawab bales penghormatan seno isiq balesan, isiq penghormatan saq solahan isiq dengan saq belepas. Nah, "Assalamualaikum." Ya paling solah isiq bejawab, "Waalaikumsalam warahmatullah."